Swastiastu. Sang Prabu duka mireng atur Sang Hyang. Oh, inggih. Duaning kadi asapunika wiakti atur kawéntenan Ni Diah Tantri, wiakti dakating brahmantia kawéntenan Ida Sang Prabu majeng ring Sang Adi Hyang. Nah. Eda Nyai liu munyi. Ih, Nyai, Nyai Diah Tantri anaké buku déwa. Yan dadi tilantasan Ida gelah, da pesan anaké buka Nyai liunan mamunyi. Ané jani iba Nah, yén kéto terasa pabuat, pitutur Nyainé marepé kapining beli. Sing bungan anaké buka Nyai ané jani. Di gedong makunci rengas. Duh, Nyai Diah Tantri anaké buku déwa. Yan kéto né jani mula patut nyan Nyai ngoyong ditu di gedongan ngajak beli tur maning makunci tekek nyan ban anaké buka gelang. Nah. Bani nunas. Kena kai. Nah, apa buin tilantasan ukudan Nyainé? Bani prasangga marepé kapining beli. Tur maning bani lantasan Nyai tulak kapining pangidih gelahé. Nah. Tusing bunga Nyai parikosa kai. Uduh Diah Tantri anaké buku déwa. Yan kéto terasa pangremih gelahé marepé kapining Nyai. Sing bungan ané jani anaké buka gelah, lakar marikosa anaké buka Nyai. Diah Tantri tan ajerih raris ngucap. Yadiastun té kadi asapunika kabrahmantian Ida Sang Prabu. Mungguing kawéntenan Ida Diah Tantri akidik nénten madué manah ajerih, purun malih Ida matur. Janten Ratu. Élah gati. Oh, inggih Ratu, Ratu Sang Prabu. Banget kadi titiang nunas gung rena pangampura. Duaning kawéntenan Palungguh Ratu yan kadi asapunika janten dangan antuk kawéntenan Ratu. Nah. Marikosa titiang Oh, inggih napi malih kawéntenan Palungguh Ratu. Wéntené iriki wantah sareng kalih, janten dangan sampun Palungguh Ratu pacang marikosa déwék titiangé. Nah. Ratu janten naén mireng. Inggih mamitang lugra matur sisip titiang Ratu, Ratu Sang Prabu. Sané mangkin purun kadi titiang matur malih ring linggih kawéntenané Ratu. Duaning janten sampun kawéntenané Ratu nangan miragi ring sajeroning daging satua. Nah. Kéné kasangran. Nemuin kadi daging caritané sané purun aturang titiang. Sané riin baosang titiang kawéntenan linggih Ida Sang Prabu Rahwana. Nah. Maksa Diah Sinta. Urip Ida. Inggih Ratu, Ratu Sang Prabu. Ri kawéntenan daging caritané sané piragiang titiang riin. Antuk kawéntenan Ida Sang Prabu Rahwana, rikalaning punika mamaksa kadi kawéntenan Diah Sita, wantah urip Idané wiakti sané anggén Ida ngemasin ring sajeroning kawéntenan daging caritané punika, Ratu. Nah.